new mode est dispo sur Brawl Stars et laisse-moi tout expliquer. Alors ce nouveau mode de jeu s'appelle la course du Subway et quand vous allez lancer une game, vous serez 10. Mais attention car ça sera chacun pour sa peau. Et votre but ce sera d'obtenir 10 points de contrôle avant tous les autres joueurs. Mais attention car les autres joueurs pourront vous éliminer pour vous ralentir. Mais malheureusement il n'y a pas que, car il y a aussi ce policier de Wish qui pourra vous attraper et vous emmener tout droit sur Uranus. Et si vous voulez vous déplacer plus rapidement, vous pourrez kill des ennemis ou alors utiliser des Subway super. Non mais alors là je vous promets que j'ai pas les mots. Oh, on a une collab Subway Surfer avant la sortie de ce pauvre vieux GTA 6. Abonne-toi.